Peidiwch bod ofn, mae gen I newyddion da I chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Yn oerfel bygythiol y mynydd, yng nghanol peryglon yr hos, bugeiliaid fi'n gwylio ei defaid yn hwyllwch ac ofnau y nos. Yn edrych yn ôl dros ysgwyddau, gan boeni beth oedd yn y gwell, a'r bleiddiaid yn crwydo yn rheibus, gan fygwth ei defaid yn hyll. Ond aros, mae rhywbeth yn digwydd. Daeth miwsig a chanu yw'r cliw. Angylion yn canu yn llawen, yn datgan daeth neges gan Dduw. Yn ofnus yn syllu i'r awyr, beth tybed oedd ystyr y côr, yn sôn am ddyfodiad gwaredwr a chanu y ganwyd yr ior. Peidiwch bod ofn, mae gen I newyddion da I chi.